الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على مسبب الأسباب. ونصلي ونسلم على محمد أفضل المخلوقات وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم المرجع والمآب. أشهد أن لا إله إلا الله مالك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطاهرين. اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Marilah di awal langkah yang membawa segenap berkah, senantiasa kita memuja dan memuji Allah. Allah yang telah mencurahkan bermacam-macam nikmat dan rahmat. Di mana lé Allah ka neupeulahé geutanyoe dalam keuadaan rahmat. Moga pun Allah perkenankan kita mati dalam keadaan rahmat. Karena rahmat Allah, seekor gajah tidak pernah menginjak anaknya yang baru lahir. Dikarenakan karena kasih sayangnya Allah, seekor singa tidak pernah memakan, bahkan tidak pernah memakan anaknya, bahkan bangkai anaknya sendiri. Berkat kasih sayang daripada Allah, seekor burung gagak yang gagah dan garang pun tidak pernah memakan dan mematok telurnya. Rahmat itulah yang senantiasa kita tebar dalam kehidupan, dengan kita awali dan kita akhiri dengan melafazkan "Assalamualaikum warahmatullah". Bahkan lam seumayang siuroe simalam limong boh watée, tatkala duduk antara dua sujud pun kita membacakan "Rabbighfirli warhamni". Bahkan kepada saudara-saudara kita yang telah mendahului kita untuk selama-lamanya, kita bacakan "Allahummaghfir lahu warhamhu". Tetapi kenapa dan mengapa ureuëng-ureuëng maksiat, ureuëng-ureuëng membangkang, ureuëng-ureuëng nyang meudosa ngon Allah mantong neubri udeb? Dikarenakan Allah mantong na gaséh sayangnya, teumasok keu geutanyoe uroe nyoe, mantong jeuet tajalankan keuimanan dan keuislaman, sehingga lé geutanyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang teugolong dalam ureuëng-ureuëng takwa. Dilikot nibak nyan seulaweuet teuiréng deungon saleuem geutanyoe peusampoe keupada baginda nyang mulia, nyang udeb di teungoh-teungoh masa nyang teulah silam, di teungoh-teungoh gurangsang jahiliyah, lahirnya Rasulullah selaku penutup segala nabi-nabi dan rasul, selaku pangulée teuh, pangulée donya, pangulée akhirat, Pang ulée ureuëng ajam, pang ulée ureuëng Arab, pang ulée syariat, pang ulée tarekat. Sehingga berkat kelahiran dan kehadirannya, tertumpas pula kezaliman dan kebatilan umat manusia karenanya. Wa amma kepada keluarga dan para sahabat-sahabat beliau sekalian, juga kepada segenap para ulama, baik ulama yang mujtahidin, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga ulama uzzamanin, yang merupakan siraja wa munira, lampu pelita dunia dan akhirat. Ta'zim dan takrim ulôn tuan terutama sekali kepada Syaikhul Masyayikhina Al-Mufaddil Al-Mukarram, yaitu Imum Syekh kita yang bersama. Tak lupa pula kepada segenap panitia pembangunan dan panitia penyelenggaraan Jumat. Juga hana tuwoe cit kepada abu-abu, abati-abati, abah, abi, pimpinan dayah, pimpinan pondok pesantren, pimpinan balai pengajian, juga kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seiring dengan putaran roda kehidupan yang terus berlaju dan berputar, tanpa terasa thon meugantoe ngon thon, baik dalam thon Masehi maupun dalam thon Hijriah. Rupanya, seiring dengan meugantoe thon, geutanyoe akan toe ngon saboh garéh finish di dalam kehidupan. Otomatis, lambat laun dengan proses jalannya waktu, geutanyoe akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena demikian, lé geutanyoe nyang mantong udeb, nyoe keuseumpatan cuma-cuma neujok lé Allah. Geubri udeb lé Allah cuma-cuma. Sabab bagi Allah tanyoe jeuet na, jeuet hana. Karena Allah tidak butuh kepada makhluk. Tapi ingat, bila geutanyoe ka taudeb, nyoe wajéb bagi geutanyoe tarasakan keumatian. Maka dalam keuseumpatan nyang sangat singkat, akan lôn tuan paparkan seucara singkat, teugas, lugas, dan cepat dalam watée nyang cukup singkat, keumatian dan pedihnya azab kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabe neuwasiet, "Aktsaruhum li mauti dzikran wa asyadduhum isti'dadan." Beuleu-leu lé geutanyoe taingat keu maté. Ureuëng nyang le ingat keu maté nyan kheueh ureuëng nyang siab maté. Bila tatanyong na siab teuh keu maté, pasti jawaban han siab. Teutapi bila tatanyong na teuingat keu maté, mandum geutanyoe teuingat. Keupeue teuingat hana siab? Pajan tapeugét peusiapan bila hantom taingat? Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai udeb di ateueh rhueng donya nyoe hanyalah seumeuntara. Tanyoe nyoe bandum peurantau. Ureuëng jak meurantau pasti akan woe u gampông halaman. Bèk jiôh cuntoh tapeugah aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka meurantau u luwa nanggroe. Nyang ka meuranto luwa daerah, saboh saát na gisa lom keunoe u donya walau sigoe. Sabab adak pih sukses jih di luwa, tapi nyan kon gampông asli. Pasti akan woe u gampông nyang berdomisili aslinya. Walaupun jiôh peurantauan saboh saát na gisa, tapi ureuëng nyang meurantau éh dada, antak uroe nyoe hana gisa. Meusidroe pih hana gisa turôn donya. Oleh karena demikian, geutanyoe bék tuwoe teuh keu gampông halaman nyang asli. Tanyoe akan tawoe, akan taarungi saboh bahtera nyang cukup jiôh peurjalanan, yaitu u nanggroe akhirat. Oleh karena demikian, peue beukal nyang tanyoe peusiapkan untuk tawoe bak Allah? Bila maté geutanyoe dalam keuadaan husnul khotimah, maka berbanggalah, karena geutanyoe akan tarasakan nikmat nyang luar biasa. Na'udzubillahi min zalik, bila maté geutanyoe dalam keuadaan su'ul khotimah, nyoe keuh inoe akan tarasakan azeueb nyang luar biasa, hawa neuraka, mulai phon di alam peurtama lam kuburan hingga sirok-rok masa sampoe uroe akhirat. Mungken deungon mata lahé hana peureunah takalon pakiban dahsyatnya azeueb kubu. Cuma geutanyoe teupeue lewat iéleumé-iéleumé nyang geubri lé gurée-gurée teuh. Teutapi yakinkanlah bahwa azeueb kubur nyan na. Walau seubahagian ureuëng uroe nyoe ka ipeunafi teuhadab sesuatu nyang han iteurimong lé iéleumé akai, han itueng lé logika, seuhingga jipeunafi teuhadab barang nyang wajéb geutanyoe patéh. Seuhingga le that u generasi-generasi dan geutanyoe-geutanyoe nyang lipéh iéleumé akan reuloh dan anco akidah. Pakiban dahsyat kubur. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, na sidroe aneuk muda, nyang aneuk muda nyan jak peugét peungakuan bak khalifah, "Ya khalifah, lôn ka lôn peubuet saboh desya nyang paleng rayeuk." Maka kheun lé khalifah, "Wa ma dzambuka, peue desya nyang gata peubuet?" Kareuna malée han jeuet jaweueb, jiseuôt, "Dzambin adzim, desya lôn keubiet rayeuk that." "Fa'allimni li taubah, peue ék geutueng taubat lôn lé Allah?" Geujaweueb lé khalifah, "Hana desya nyang han geupeuamphon lé Allah, walau sadum ngon buéh nyang na di lautan, sadum ngon anoe nyang na di binéh panté, peunoh langét, peunoh bumoe, Allah akan neupeuamphon deungon cacatan taubat deungon taubatan nasuha, seusuai deungon desya nyang tanyoe peubuet. Taupat gob lakée meuáh, kheun keu gob lakée meuáh, fitnah lakée meuáh, cu ata gob pulang. Na syarat pulang deungon syarat-syarat teuteuntu dalam iéleumé fikih. Bila desya nyang meunyangkot ngon Allah, lakée amphon bak Allah. Tapi bila desya nyang meunyangkot deungon manusia, hana ngon meumada geutanyoe ucapkan istighfar, maka lakée amphon bak manusia nyang bersangkutan. Kareuna sikap raja nyang leumah leumbut teuhadab rakyatnya, maka aneuk muda nyoe jaweueb, "Buet lôn, lôn kueh-kueh kubu." Tanyong lé khalifah, "Dum na le?" "Wa ma ra'aita?" Dum na le gata kueh kubu dan peue teuma keujadian di dalam gata kalon? Maka jijaweueb lé aneuk muda nyoe, Macam-macam keujadian dan keuajaiban nyang lôn tuan kalon. Nyoe kheueh peungakuan sidroe aneuk muda sigohlom itaubat bak Allah. Ya Amiral Mukminin, wahai raja, inni ambishul qubra lailah. Saboh malam lôn tuan kueh kubu. Lôn tuan kalon. Lôn buka deumi lapéh kafan. Watée lôn tuan kalon jeunazah nyan ka itam leugam, keu hana lé keu barat, ka keu timu. Padahai lôn teupeue bahwa nyang meuninggai nyan adalah ureuëng Islam, meungakunya mukmin. Teutapi di saat lôn kalon jeunazah, lôn meurasa teumakot, keu kon lé keu barat ka meubalek u timu. Dalam keuadaan teumakot lôn tuan keuneuk plueng, tiba-tiba su saboh nyang paleng gaéb nyang hana lôn tupat jiteubiet su nyan. Tanyong bak ulôn tuan, "Hai aneuk muda, han gata tanyong siat, pakon jeunazah nyan geubalek keue lé Allah u timu?" Dalam keuadaan teumakot, "Limaza, pakon teuma jeunazah nyan lagée nyan?" Maka teujaweueb oleh su nyang hana meuné, "Nyoe kheueh ureuëng nyang peuenteng-enteng seumayang." Keu hana seumayang, seumayang na, seumayang hana seb syarat ngon rukon. Seumayang geugabah, gabuek lam seumayang buru-buru, lagée ibarat manok coh umpeuen, laén gohlom iuet, tapi bak babah ka icoh nyang laén. Maka ureuëng-ureuëng nyang gabuek lam seumayang hana geukira seumayang, hanya geurakan sagai beuntuk seumayang, tapi geukira peuenteng-enteng keuwajéban. Maka resiko watée maté keu meubalek keudeh u timu dan tuboh angoh itam leugam. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Amiral Mukminin, malam keudua lôn tuan kueh kubu. Lôn tuan kalon. Lôn buka keureunda dan lôn buka lapéh kafan deumi lapéh kafan. Lôn kalon manyét nyan di dalam. Sikhan u takue tuboh manusia. Teutapi, sikhan teuk u takue, ulée ka meuubah lagée ulée bui. Bak takue ka meugantung kandé-kandé, cawan-cawan. Sigala alat minuman ka meugantung bak takue. Dalam keuadaan lagée nyan lôn tuan pih pun meurasa teumakot. Lôn keuneuk plueng teuhadab keujadian nyang lagée nyan. Su nyang gaéb pun teuka, "Hai aneuk muda hai, han gata tanyong pakon jeunazah nyan lagée nyan geuazeueb lé Allah?" Maka bak watée nyan lôn tanyong, "Pakon teuma lagée nyan?" Maka geujaweueb, "Nyan kheueh ureuëng maté mabök." Maté mabök kon maté teungoh ramah kaca minuman maté. Maté mabök, maté nyang hana meurumpok taubat maté. Cuntoh, beungoh tamabök, ka itamong cot uroe hana meurumpok taubat kham maté, nyan geukira maté mabök. Payah tapeujelaskan lom nyang teuh nyang geukira mabök. Mabök kon hanya ngon minuman. Teuma pakon cit lam kitab-kitab geupeugét minuman nyang masyhur watée nyan deungon cairan, tapi nyang dinamakan deungon mabök, baik deungon bak kayée, baik deungon ôn kayée, ukeue kayée, peuleupeuek-peuleupeuek bungöng kayée, teumasok nyang meuteupông, nyang meulindé, nyang kreueh, nyang meuasab, nyan geukira cit keu mabök. Bila takheun lé ureuëng nyang kheun, "Hai Teungku, Keubanyakan uroe nyoe ureuëng geupiep ganja hana mabök, peue hana hareuem. Nyoe kheueh salah peupham kalimat. Kaedah kulli muskirin haramun, tiep-tiep nyang meumabukkan itu haram. Kon ngon sakirin geupeugét. Artinya, meunyoe sakirin diri mabök, watée ka takonsumsi hana mabök. Tapi muskirin, meumabukkan, barang mabök, boh mabök, hana mabök, watée takonsumsi, teutab hareuem. Itifak para ulama, seuluruh ulama seupakat bahwa ganja nyan hareuem. Sesuatu nyang hana mabök, watée takonsumsi barang-barang mabök, nyan lé Allah hana pandang dalam pandangan rahmat 40 uroe 40 malam. Kareuna hamba Allah geutanyoe-geutanyoe, watée jitamong buleuen suci Ramadhan 10 nyang peurtama takheun rahmat, nyan hana mandum Allah geukalon geutanyoe lam keuadaan rahmat, hana geukalon, hana geutilék dalam keuadaan rahmat. Kareuna na seubahagian dan golongan-golongan khusus. Apalagi takonsumsi nyang sesuatu nyang geularang lé Allah. Nyoe hana geukalon lé Allah dalam pandangan rahmat bila maté, otomatis maté dalam keuadaan maté kafé. Sesuatu nyang takonsumsi mabök, nyoe lé Allah han geutueng ibadah wajéb 40 uroe 40 malam. Han geutueng ibadah sunat 40 uroe 40 malam. Meunyoe Allah han geutueng, ho taneuk ba ibadah nyang gli teuh, fahaqqun 'alallah, dan hak di ateueh Allah singoh. Ureuëng maté mabök, nyoe makanan lam neuraka, yaitu darah ngon lanoh. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan generasi-generasi tanyoe dan geutanyoe sendiri terjaga dari hal-hal yang memabukkan, baik dengan pil yang berbentuk tupông yang dinamakan dengan narkotika, narkoba, nyoe tapeujiôh. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Malam nyang keulhèe, ya Amiral Mukminin, lôn tuan kueh kubu. Lôn tuan kalon jeunazah nyan lé Allah Subhanahu wa Taala teungoh geuadeueb. Lidah geusuet rot kudok, meupalet-palet ranté apui keudeh bak aki. Nyan biet dan meurasa teumakot lôn tuan, seuhingga teuka su cit, "Hai aneuk muda, han gata tanyong pakon jeunazah nyan lagèe nyan?" Maka lôn tanyong, "Pakon teuma jeunazah nyan lagèe nyan?" Maka teuka jawaban, "Nyan kheueh ureuëng nyang peuadu domba, nyan kheueh ureuëng nyang peukab ureuëng ngon ureuëng, peupaké gob ngon gob." Maka resiko watèe maté, lidah geusuet rot kudok meuceureulah hu lagèe hu apui neuraka, geupalet-palet keudeh bak gaki. Boh tapeupaké rakyat ngon peumimpin, boh tapeupaké keuluwarga ngon keuluwarga, boh tapeupaké teungku ngon teungku. Na maksud hana maksud, bila nyan keujadian, resiko watèe maté, lidah geutarek rot kudok, geupalet-palet keudeh troh bak gaki. Nyang keudua cit, azeueb nyang sama. Geusuet lidah rot takue, geupalet-palet lom troh bak gaki. Nyan azeueb keudua keupada ureuëng nyang hana gleh rhah ié. Jai that-that geutanyoe nyang hana gleh rhah ié, kadang hana muphom iéleumé meusuci. Meunyoe keu gleh tuboh, mungken tajeuet jamin geutanyoe gleh. Tapi meunyoe keu suci, dikhawatirkan kareuna ileumèe meusuci hana. Bab taharah hana tabeuet. Pakiban cara toh iék nyang beutôi. Teukadang geutanyoe tatoh iék tadong nyang agam. Watèe tasilak luweue meugampet lah aneuk. Di saat meugampet ata nyan, maka iék payah iteubiet, apalagi ureuëng-ureuëng nyang keunong peunyakét iék meutép-tép. Taduek hana tageureuhem tan, cuma tajaruet biasa mantong, hana tapreh abéh sisa. Nyan watèe taseumayang, gham tarukuek, pruet meucupet, tép saboh ditép. Nyan teumasok cit keu ureuëng nyang hana gleh raék, risiko maté yeh azeub kubu. Para hadirin sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Nyoe keuh peunteng geutanyoe meurunoe ileumèe. Nyoe keuh peunteng geutanyoe ikot majlis taklim. Bila geutanyoe ileumèe hana, adak pih taseumayang hana pri uroe malam, tapi geutanyoe meukalang kalot deungon najis, nyoe ibadah han sah. Malam nyang keupeuet lôn tuan kueh kubu, ya Amiral Mukminin. Lôn tuan kalon. Teukeupak lôn tuan watèe lôn kalon jeunazah di ateueh apui, samat teungoh manyét diyueb apui. Balek-balek teungoh geutot, geubalek-balek, geubalek. Angoh han maté, angoh han maté, angoh han maté. Lagèe ureuëng panggang kot. Dalam keuadaan nyan lôn tuan lôn neuk plueng di ateueh kubu nyan. Lôn neuk teungoh di ateueh lôn neuk plueng. Dalam keuadaan rasa teumakot teuka su si nyang hana meuné su. Hai aneuk muda, han gata tanyong pakon jeunazah nyan lagèe nyan? Maka bak watèe nyan lôn tanyong, pakon teuma jeunazah nyoe geuazeub lagèe nyoe lé Allah? Jawaban jih, nyan keuh ureuëng nyang maté kareuna seuring keubah seumayang. Kon seuring, cit hana seumayang. Ureuëng nyang keubah seumayang, resiko watèe maté lam kubu kon ka geupanggang-panggang lé Allah. Teuma éh na tingkat keunong, sigoe seumayang hana kada keunong. Teuma bila tapeuteupat bab kada, seucara singkat mantong, ngon manusia tameu-utang, itunggée utang nyan. Apalagi utang ngon Allah Taala. Hana mada watée umu ka tuha, hana pre-pre geutanyoe taikot jamaah limong boh watée, seumayang sunat ba'diyah ngon qabliyah, seumayang tahajud hana pre, seumayang duha hana pre, tapi keuwajiban nyang ka lalu geutanyoe tinggalkan. Meunyoe dak istilah geutanyoe mublang, meunyoe memang le that naleueng, tanoh mantong meucak-cak, meungon cangkôi payah tabalek, ék meumada ngon creueh. Ha. Maka bila na peureunah takeubah seumayang, nyoe payah kada keulayi seumayang. Manglah ngon Allah uroe kiamat. Padum na le ureuëng-ureuëng keunong azeub kubu lewat geukeubah seumayang. Nyan taneuk gisa balek u ateueh donya hana mungken lé. Seudangkan ureuëng lam kubu di saat keunong azeub nyang lagée nyan rupa, apa yang diucapkan oleh mereka? "Laula akhartani ila ajalin qarib." Neupeuteungoh lôn siat lam donya, lôn neuk peubuet ata nyang hana abéh lôn peubuet. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Neubri keuseumpatan siat mantong. Dum na treb siuroe, bila siuroe han geubi, sikhan uroe. Bila sikhan uroe han geubi, siteungoh uroe. Sigoe seumayang, bila sigoe seumayang han geubi, sigoe sujud mantong, tapi hana lé watée. Nyoe le that lam keuluwarga geutanyoe nyang keubah-keubah ibadat. Hana yum teungku. Harta teumeukuyan, udeb bergelimpangan harta. Seudangkan lé geutanyoe, keuwajéban ngon Allah hana glah. Teuma oleh karena demikian, teungku hadirin yang berbahagia, bila geutanyoe pernah takeubah seumayang, nyoe sama-sama tapeurbaiki deungon cara taqadha. Karena di mahkamah Allah kelak di Yaumil Qiyamah, habéh-habéh geusikréng. Karena donya nyoe adalah panggong sandiwara. Allah sebagai sutradara, malaikat tiep uroe geusyuting, kita yang berakting. Skenario apa yang telah kita persiapkan untuk menyongsong hari akhirat? Di saat Allah nampakkan CCTV di dalam kehidupan geutanyoe semenjak masa balek hingga geutanyoe teuka ajai, nyan akan geupang-pang singoh di mahkamah Allah deungon seucara vulgar di hadapan penduduk Padang Mahsyar. Teungku hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Oleh karena demikian, mari lé geutanyoe gunakan keuseumpatan udeb seubaik-baik mungkin. Sigohlom geutanyoe tapeulikot donya, sigohlom tanyoe tarasakan pakiban dahsyatnya kubur, sigohlom tarasakan pakiban peudehnya sakratul maut. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeursiapkan. Dum Rasulullah sendiri, nyang kekasih Allah pun merasakan sakitnya luar biasa di saat sakratul maut, apalagi geutanyoe cuma hamba Allah, umat Nabi. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Nyoe lé geutanyoe, masjid teungoh dalam rangka pembangunan, adak ék jeuet bagi geutanyoe nyang na harta, bagi geutanyoe nyang na teunaga, bagi geutanyoe nyang na pikeran, untuk taseumiki pakiban beuitamong dana lam masjid. Nyoe sama-sama tamita, sama-sama tausaha supaya masjid nyoe cepat rampung. Dan geutanyoe nyang ka na harta bék kriet ngon Allah, karena hana yum harta tanyoe. Yum tanoh binéh jalan Medan Banda Aceh sijuta siteungoh simètre. Tapi watée maté bak sagoe tanoh wakeuh gob taéh. Untuk ngat na tambahan amal di dalam kubu. Nyoe kheueh rumoh Allah, nyoe kheueh nyang tawakaf, nyoe kheueh nyang tainfak. Oleh karena demikian, mudah-mudahan harta nyan meuguna bagi pribadi geutanyoe. Karena nyang tapajoh pasti akan jeuet keu kotoran, tapi nyang tasumbang, nyang tawakaf, nyan kheueh nyang akan tinggai menjadi amal tambahan. Teungku hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, sebagai kesimpulan bak uroe nyoe, dalam watée nyang sangat sesingkat-singkatnya, peue nyang geutanyoe lakukan dalam kehidupan nyoe, bila tapeubuet keubajikan, maka akan tarasakan nikmat Allah lagée geupeujanji lé Nabi, lagée ka geujanji dalam Al-Qur'an, dan gluwoe nyawöng watée geutarek, dan jiôh daripada azab kubu. Tapi bila tapeubuet nyan keumungkaran, maksiet, desya, peumbangkangan ngon Allah, maka dari phon sakratul maut akan geuhila-hila lé malaikat. Maka di saat geutanyoe tatamong di dalam alam kubu, inan pun akan tarasa luar biasa dahsyatnya azab kubu, meusambong-sambong kontinius hingga trok uroe akhirat.